o te oraraʻa tōtiare. ʻĀreʻa atoʻa i tōna pae, te pae hoʻi ra o te ea, te topa atu ra ïa i teie mahana nei, te tahi faʻaearaʻa ʻohipa atoʻa nōna, mai roto atoʻa atu hoʻi i teie mau pupu, tē ani nei rātou ʻia faʻaʻitehia te faʻatītī i te feiā rave ʻohipa, nā reira atoʻa te haʻamau ʻoiʻoiraʻa i teie mau hiʻopoʻaraʻa taote tāroro uira, ʻaore rā, ʻia faʻatītī ʻaifarohia te parau o teie feiā e haere atu i tā rātou faʻatuhaʻaraʻa, e tē vai atu ra, e mai te peu hoʻi, eʻita e ʻāfaro teie mau fārereiraʻa o tā rātou i tītau nei, e riro ïa te faʻaearaʻa ʻohipa i te haʻamata i te 28 nō ʻātete i muri nei. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o te faʻatere hau o tē uiuirohia atu, e Florence Oakley, huri-roa-hia mai ra e Eric Tama. Nous entendrons E faʻaroʻo mātou i te manaʻo o te mau tiʻa pupu, nā reira atoʻa te mau faʻatere nō nā pū e toru, e tuatāpapa mātou i tā rātou mau aniraʻa, nāhea i te faʻatītīʻaifaro i te reira. Te fā, ʻeiaha te faʻaearaʻa ʻohipa ʻia tupu. Tō mātou nei pae, matara noa tō mātou ʻūputa nō te taua parau. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.